Ja sam jako slatka, ja sam jako slatka, jako slatka. Tata Marko, Ninja Maco, vidi me, ja sam jako slatka, jako slatka. Daj da te pogledam sa svih strana. Pa, uistinu si jako slatka, ali mislim da ti nešto fali. Niš mi ne fali, jako sam slatka. Mislim da ti nešto fali, tata Marko će to uredit, ako se slažeš. Pa, može, ali nek budem i dalje jako slatka. Ne brini, tata Marko će te srediti. Vidi ovo kako sam ti lijepu suknicu napravio. Zgodna suknica. I dalje sam jako slatka. Jesi jako si slatka, ali može biti super slatka. Svi tata Marko, kako mogu biti super slatka? Daj tati Marku da te još uredi, može? Može? Vidi sad ovo, sad ti nikad neće biti hladno i jako slatka. Pa ne osjećam se baš slatko i malo mi je vruće. Ma kako ti je vruće? Hladno ti je. Vidi ovo, imaš i lijepe rukavice i sve to. Mislim da još nešto fali. Dosta mi je, jako sam slatka, ma još malo da ti samo stavim pa ćeš vidjeti. Pa ću onda ići photo session pa ćemo se slikat. Ako ti kažeš tako, tata Marko. Kažem. To je to. Top. Sad ćemo ići na photo session. Tata Marko, ne osjećam se baš jako slatko. Prije sam bila jako slatka, a sad se osjećam malo... Kod me se neko želi staviti u foliju i ispeći u pećnici. Ma ne, idemo sad raditi zgodan fotosession, ništa se ti ne brini. Yummy, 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 I got love in my tummy and I feel like I'm loving you. Mini, večera je spremna.